Hello. Tua hi Simol, Yangpokpi Simol a um kahin. Tu jingkah a chu kanu papa, Honthang Haokip, Simol haosapu, abei ati thu kajah jah lhon a chu kajinu ho toh fly a kadel lhon a, 12 a Imphal kalhun lhon a, in hi pung 1, pung 2 makhai a chu kaga valut lhon ahi. Chu tua hi ama in a chu ka um ahin. Ache hall ho. Akisa jinga dinga hall kisa ahi. Anga ven hin, hi in len ahin. Che cha kisun hi. Kesa Pu Onkhothang Haokip, Longdamsa lhahdohna, 1/1/1952 to 19/4/2023. 45 jo na. 1/1/1945 ana peng ahin, 19/4/2023 a thi ahi. Minister Reverend James Jangkholin Haokip. Nidalha cheng hon Pakai koma din kahin lha uve. Nisim 20 April 2023. Hiche hi banner hi jinga dinga kisem ahi. Ahin langa jong khat in lim mun. Amani kanu lam teni ahi. Cha dah hi haosa hung jousen la chup jiu ahi. Mai haosa secretary pu hin, mai pa Mong Pau. Hoi neo. Nunga ho hi ve. Cha om ho, tunia cha om ho. Te lhan ding, jinga lupsahna ding. Thupi tah a kisem ahi.